Sakantiko rimchaksoamo ia gitalgipa video-na, degeme da·alde RC sobong er ripengrang, degeme uchi angade angna gita am·enga. Emde angade angni bimingan Speji Momin ong·a ripengrang mo, na·simang ma·sitokjaengen. Kemenen anga ian tarimajok, matchot man·jok mo, da·ode angna senjok ia, sera bera. Sekemena na·sona da·o mesokatgen. Angako na·sona sobako mesokatna gita mo. Dema anga mitam matchotaha, tarimanaha, gimik dakmanaha. Regemene da·ode angade maika re·na sanjok, re·agenok, dekemen na·sona anga sobako mesokatgen ripengrang. Na·song niangbo, soba attam jaloni ong·achim. Da·o attam, da·o waljokode music light-rang, habi jabi light tarigiparang donggen mo, bang·en uarangko na·sona mesokatgen. Sobachiba giljaba napanggen. Are mukkoba nikangna gita man·gen ripengrang na·simang mo. Na·simang niangbo aro gital mande ong·enigenchim ong·ode, like, subscribe ka·na gita gualna gita. Anga tariengaon angni channel-an Spe Momin Giba ong·a. Aro angni bimingba Spe Momin ong·a. Mo ripengrang degeme hai, an·ching niangen gita. Ian skanggipa giljachini re·ango nikchenganggipa dokan ong·a. Ian mo sila dokanba light music donchipchipako nikenga. Ian dakpile sila, nina nitoa, ino photo ka·naba ka·toa. Ching·chat, ching·chat, ching·chat dakpile askirang donga, mo nibo ia. Sila. Hai. Iano neng·take chinga ripengskako sengsoenga. Ian gilja nok mo, iano da·o chinga, ian gilja nok pandal. Degame ichi chinga da·o napanggen, napangna gita da·o Isol bi·ani gimin chinga on·tisa ino neng·take dongenga mo, ian RC soba. Ian chang 82-gipa bilsini tom·bimongani ong·a. Sobalko bi·sa attamoni ong·na gita ge·elchina namgipa cholko somoiko on·enga. Da·ode ian gilja matchotna am·engaha. Degemina chinga a·palchi ong·katbara maina su·buna gita re·baemina chinga ian gilja joktik dakaijok chini ong·katbaora. Degemina ian manderang ong·katangtokengaha matchotemina. Em roll call soba niagana, RC soba. Ian tom·bimonga chang 82-gipa ong·a. Ian Upper Chidikre ong·a. Gilja bakbarang ro·ong chibo chiba. Dokanrang, lighting chipchipgiparang de. An·seng, an·seng re·babo. Dakpile ripengrang iao sweater kingsarang gane de kam ong·jawa. Dakpile sina iani nikachi maina ira tarpaulin ong·emina mo net ong·emina. Sinaro balwa napongpongaia. Da·ode anga i·baemina, da·ode anga nokona sokemina neng·takengaha, da·ode tusi nam·engaha, ripengrang. Demina na·simang sakantikon da·alni bakode walnam dakainok mo. Pilaknan walnam. Maia? Morning, ripengrang sakantikon mo, da·alde Robibar. Egemena Robibar sal, dakemena da·alde anga RC sobachi angna nakenga. Degemena nikna gita man·gen angni video-ko, da·al salniko, aro mijalni mo, ge·gni video donga. Degem hai, an·ching niangen da·al salko, da·o tarikuja, mamungdakkuja, deba da·o tarimena joljol re·angen, na·song nina gita man·gen ripengrang mo. Ian da·al last bon·kamgipa ong·enga. Degem attamnikoba anga mesokatgen ripengrang, mo na·songna, attamnikoba joljol, haida attamniko mesokatna man·janaba donga, i·man·aba donga, ma·sija ripengrang. Demina hai, an·ching da·o joljol video-ko start ka·emina niangna. Da·ode ripengrang mo cha, da·ode anga tarimanaha, gimik dakmanaha, ready ong·manaha, da·ode re·angnasa nangaiaha, degemina da·o ripengskako sengenga, ripengskani gario chinga da·o re·angna gita am·enga, ripengrang niangaibo na·song. O ripengrang na·simangna agana sikenga, na·sona youth-ni program-ko na·sona mesokatgen, youth rally ong·enga mo, ripengrang na·simangko nina gita man·gen, na·song niangai. Da·o chinga sokbaha ian gari parking ka·emina da·ode chinga i·baengaha. Degimin da·o chinga giljachi napna gita da·o re·angenga chinga. Ripengrang chinga late ong·baimina nokningchini napna gita man·jaha, a·palosa chinga asongna gita nangaiaha mo, koelni manderang gidon·engachim. Ripengrang, na·simangna gilja ka·akode matchote mesokna man·jaha, na·simang kema ka·bo, jokakosa anga mesokataiaha mo. Ripengrang, da·o anga youth-ni program-ko na·songna mesokatgen, ga·sua. Na·songna da·o mesokatgen ian program-ko mo, ripengrang, na·simang da·o niangna gita man·gen. Na·simang da·o niangbo ripengrang, ga·sua, aiao man·senga ianode mo, youth rally-ode, iko niangna gita man·gen mo. Ripengrang, na·simang sakantian nikanggenok aro da·o ia ga·sugipa dongkuenga, ian da·o sobani news-ko da·o agangena, bia da·o ga·sugipa dialogue-ko an·ching da·o knana ripengrang. Hai, an·ching iakoba niangtaina, bon·e niangbo. Maiko kobor on·gen. Kobor on·na jangaba. Bri an·tangoni-de gilja jokmanosa sokba. Aro dongkamjaeming. Man·ade man·jajok. Indiba jeko man·a agana. Mongsongde nokdangoba nike ong·aijok. Angni dikgipaba an·tangko dikoni songna mani tension ong·tingeming. Kari skija bijak song·e hingsa. Skangaba de on·aijok. Uni gimin re·baoba angaba chibreba an·tangsa re·baijok. Inoba dongkamja, da·si angko sing·eachim. Na·ara delegate-ma ineming. Anga aganenga, angade duplicate. Delegate ong·ja, ineming anga aganenga. Ino ja·manode, angni ripeng mi cha·na anga chandiangeachim okkiana. Re·angmitingora angni ripengan mi cha·bo cha·bo ine on·a. Chola sinape gana tiktak namachim. Da·ode chengnangan chengnangne mi on·a jokona. Bangkale mi cha·ateming cholan tangongpatskaijok. Eming Simsanggrini ku·sikko bang·gija aganatna. Skango Jubilee ong·mitingode 2015-o Jubilee ong·a. Unonin nike youth rally-rangode angaba bak ra·jaeming. Bang·e angba rakkiarang dongjajok. Na·simangba an·chingni skigipaba aganaiachim. An·chingna kan·dike, an·chingna Sastroni bako agan rakanggipa. Bia aganaiachim bilsi 82 Simsanggri mondoli ong·jok. Biaba 40 ga·dapengaha ineming. Angaba 50 plus ong·jok. Kimbik paksade badeangjok angaba. Mo. 50 bataha angaba. 82. Angaba ia bilsimingde 55 ong·gnok. Mo, Isolni rasongna. Bebe ra·naba donga, bebe ra·janaba donga, bade 55-de angaba ga·dapengjok. Double. Ia bilside 2022, angaba 55. Maina majagni mo. Double, double mo. Angnade. Dakeming aganatna, kan·dike aganagenok, angade maiko sobani news-koba agangen indiba, kan·dike agana. Simsanggrini ku·sikchi aganatagenok, saobade chanchinaba donga, sningpeka ineming. Mija mangmang anga soero aganengachim, maini ako ripingna ineming. Ajong, angna ra·o natborak ineming. Ra·o sakbaita no. Konggrikde ajong, ineming aganchaka biaba. Na·ara Simsanggrinima, ine angko sing·a. Asorna bakku singkolniko angko aien jama, ine. Wa, okerni AC marakni noksambo angara, ineming. Ja·manode, saksa kusingkolni chawari bagiparangkona. Na·ara sina siniama, balik niama, ineming angko namnikja gita ra·a. Berangko ijamo. Kusingkolni nidang are a·bagre kapa jokona. Ia baija a·bagreona. A·bagre, a·bagrena. Chingonikoba ra·osa, kobi, pudina gimikkon Simsanggri bajalchi ole palengamo. Jedake iakoba, Jomingri, Jomingrinaba. Jominni kosakon pandal rikamo. Uandake. Uni gimin kan·dike aganatna. Choir-de dol sni sokbaa. Da·ode an·chingni Simsangre mondoli bipek 74, unini dol sni sokbaa, dol sni git name rijok. Aro gitkode bang·e ring·a, uni kne kna rika, indimangba gimikan namtokaia. Aro bang·angenkon. Ia anga mijao a·bi donchi angachim. Chong·motan Salgro jolchi. Turangko aganataignok. Salgro jolchi angora iandake Kristo dongkame bite nangani. Indaba ia Johan odhai 15 pod 4-on unon bisongba ia gittim ge·sao. Apde apsan ong·ja indiba dingtang dakemo, Sastrode apsan text-de. Uno aganengachim. To Salgro jolode bisong turangkoba aganataignok. Salgro jolode agana, Kristo dongkamesa janggi tangboda inemang. Janggi tanganiba inemang. A·bi jolchide agana. To border jolchi ia, Dalu jolchide muko aganenga ija. Kristo dongkamesa janggi tangna nangangaba. Muri jila dakangana inemang. Sunen, aijanga inemang. Uchide indake aganska. Da·obatai Am·eng jolchide, ia Turaja jolchide aganska, Garobado jolon skora. Mako aganenga, aijongani. Bibi ra·bono man·a bichi nangjongna. Nangding diari bonga ronga. Chunga bichi nangama namnuaba inemang bichi agana. Unigimin, ia jolni krisa, side-ni krisa mo, border jolni, ia A·wi jolni, ia Kama jolnikode aganatjojok, Atong jolnikode mo. Jangdingpaerangkode. Cha unu, cha pet putan. Mainang nangrakjengana. Biterangara. Narkel gita. Guirangba dal·dalenako namaba. Chungba agangen mo. Biterangani giminde. Inemang. Simsangreode. Nanganba nanganja, do·tek niaia, chunchuna rara sari, inemang. Bite nangbo nangbonoba, nanganja, chingni bipekoba idaka oi, inemang. Iandake, bite nangani, maina chonnikna bisongkoba. Gittim ge·sao kajengena. Na·songde mondoli ra·ba bipek gride, gue gita jokroaia. Da·ode aganskana. Indini chingko singning pekboda. Chingni bitedi guiba, rongdaldalenana, bada, bada sing. Pangsan pung, punchi pungara nai, ineba. Da·ode, mondoli ge·saora bipek ge·dok ge·sni dongerana. Chingoba bipekde gnang, tiba chibete, chikside, nana. Bite nangan gridena, nangde nangchichote, churim rimaia. Jongpuaia. Name basi cha·bo rongsa ronggrisa namaia, inemang nana. Uandake mo. An·ching mondoli ra·anirango basakoba donga, unigimin ia bite nanganiba nama. Chingba Kristo donge bite nangna unigimin Simsangre ku·sikko an·chingni matchi dualo agana gita, an·chingba maina majana mo. Dalan dalan jet jet jok, chi·dok. Inalo degree gnok, attamode sobako jechipai nok. An·chingba nokchi re·piljokode bite nangbo, nangbo nagode gimikan gisik ra·e, ka·tongo donge jreng bite bang·en ong·na. Nangtokna inemang abai nok monga. Mitela. An·ching da·o niangkuna ian an·chingna drama dake mesokgipako an·ching niangna mo da·o, dakmesokaniko an·ching niangna hai. Awa Gitingre. Iba duplicate-sane chi ong·oba, ripengrang tamasajokona mo. poraida, batangkijan poraida. A·bachengode agana. A·gilsakko dakchengahana. Matchioda agana gisik pilbolrangna. Raksongrangsane, sokja. Aro Lukkoda agana. Aro branggipa depana maiko aganana. Baba, anga nang·na aro Isolna palpujakaha. Angko kema ka·bo. Ine aganaha. Uni gimin, na·simangba Isol okamenga, na·simang Isol baksa dake tangbo, aro namgipa biteko ra·bo, man·bo, ne? Tom·bagipa sakantiko mitela, an·ching bi·aniko dontongna Isol on·na. Tom·bagipa sakantina patianina mitela bi·a, amen. Aro gilja ka·ani ja·mano uamang noktangchiama. Ande uarangoni gilja ka·giparangoni task ka·giparangba dongachim. Aro gilja re·giparangan task-koba ka·enga. Chet re·genkon. Aro na·aba chet re·gen. Chet chet ong·genide. Oe, maina, maina. 80. Hai. Number ni bicho. Chet number ra·giparangba donga. Pamongna dagana bine, kandu pamongna. Bekta boa, mama number? Mama bekta boa? 80. Aiyo. Ya. Iruk tuk singade. Nangjawa, je pangade, nangni number kade kanba bangde, je dake ba janji tangaigen. Mama, mama. Gospel-ko? Sa, ka·sani sai. Koda, apana, di, apani. Ka·tongo, on·titi, bia man·pagenga. Sambao, sepapana, on·pagenma. Sakoloni. Ripengrang, ian attamni gilja ong·a. Dakemina da·on ian attamni giljaba jokaha. Dakemina na·simangna mesokatahamo ripengrang. Dakemina da·ode iano attamosajok, walosajok, Robibar attamo. Dakemina ian last, ian bon·aiha, ian matchotemina gimikan re·batokenga.